Istibra. Ha? Istibra. Ha? Sampè' tello kalè. Istibra. Ha? Abdhina pas mèkkèr, "Orèng palèng atanya engko' bhuto apa, rè?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, karna dân ghulâ ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ neng Mekkah, neng Madinah, pas èjâwâb bân dân ghulâ, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak, kokkotak." Manjhângnga tokang syuting, ta' langkong. Mon neng è Madhurâ pas bâdâ tolèsan, "Dilarang kencing di sini." Ngersèt sakonè' nyapo orèng Madhurâ. Mara mon ta' parcajâ. Ma' kemmè kantom ya, nom, jhâ' la bâdâ tolèsanna, "Dilarang kencing di sini." Saporana, "Saya tidak kencing di sini, tapi saya kencing di sana." Arè mon neng Madhurâ. Sè manglo sala. Ètegghur polana ta' ngangghuy masker bân polisi. "Ma' ta' ngangghuy masker, mbiyan, Bu', Pa', ma' ta' ngangghuy masker." Saporana, Pa', jhâ' ta' onèng jhâ' bâdâ mbiyan, jhâ' sakèng onèng bâdâ mbiyan, èyangghuy masker bi' kaulâ. Ya. Kèng lucu capo' orèng Madhurâ nè, ma' bâdâ masker nèka lè'èr sè maskerèn mon capo' orèng Madhurâ. Ta' nemmo ghulâ, tan. Terutama bu-ibu rè, ma' bisa lè'èr sè maskerèn. Covid rè nyolono lèbât èlong rè, yu. Bânnè lèbât lè'èr rè, yu. Kèng ghulâ heran, mangkèn nèka bânnya' ghânta' nèka bhunga. Bânnya' ghânta' nèka bhunga. Mon satèya ghântèyan rèng palakpak sè èoker. Mon lambâ' rèng palakpak lako ngoker ghânta', mon satèya can ghânta' ghântèyan bâ'ân satèya sè èoker. Ternyata kita nèka kènèng tolana ghânta'. Mon urusan angko rèng Madhurâ angko kabbhi. Sampai ada yang mengatakan, gubernur Jawa Timur mengatakan Madura itu sakti-sakti. Kèng ècapo' bâdâ ri'-bâri'in bâdâ swab, bâdâ kèro-kèro èlong buru kabbhi. Bu, mon urusan carok neng nyadâ', kèng mon urusan corga èlong buru kabbhi, buru, buru, buru. Dinah ma' lako ngoker ghânta' diri ri'-bâri'in. Oh, mon lambâ' ngatèla' orèng acadaran serasa risih. Nè'-binè' ngatèla' orèng cadaran serasa risih. Teroris, teroris, teroris. Jhâu, jhâu. Mangkèn ta' lakè' ta' binè' acadaran kabbhi. Tèi, mangkana bâdâ istilah, mon rèng binè' notop aoraddhâ kalabân cadar, acadaran ngèrèng madhâbbhâ Imam Syafi'i. Kèng mon rèng binè' notop aoraddhâ tanpa menggunakan cadar, artèna ta' acadaran kèng notop aorat, ngèrèng madhâbbhâ Imam Hanafi. Kèng mon rèng binè' rèng lakè' amaskeran ngèrèng madhâbbhâ Imam Jokowi. Ngara, mon satèya. Kèng lucu rèng Madhurâ nèka, mangkana hat-sehat, sehat kabbhi, amin. Ter sehat kabbhi. Sè songkan ter sehat kabbhi, amin. Na' poto ter dhâddhi orèng molja kabbhi, amin. Jhâ' toron vaksin mon rèng Madhurâ la andi' panabâr kadâ'. Vaksin toron ka Madhurâ, rèng Madhurâ andi' panabâr kadâ'. Marè èvaksin, dhuli pabânnya' ngènom aèng. Arèya. Dimma nemmo dalil? Mara mon ta' ngèrèng Madhurâ, marè avaksin soro pabânnya' ngènom aèng nyèyon. Kèng ghulâ bangga, sehat sadhâjâ ajunan, sehat, sehat. Ter sehat kabbhi, amin, amin. Sènga', panjhennengngan mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleh, solehah, jhâ' loppaè du'aaghi pottrana malar moghâ dhâddhi pottra-pottrè sè soleh, solehah. Ngèrèng, sèyang arè mangkèn akompol dân ghulâ bân para ajunan èondhâng sareng Bapak Haji Nur Hidayah è tempat ka'dinto. Ngèrèng sami-sami adu'aaghi pottrana beliau sè mangkèn dâpa' 40 arèna. Malar moghâ dhâddhi pottrè sè soleh, solehah binè'. Malar moghâ dhâddhi pottrè sè solehah, amin. Sè mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka orèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka ru-ghuruna, malar moghâ dhâddhi pottra sè molja, amin. Pon. Lanjut. Ta' coma namong du'a para rabu, dân ghulâ bân para ajunan mon terro ghâdhuwâna pottra sè soleh, solehah. Sènga' dhâbuna ulama, mon terro ghâdhuwâna pottra soleh, solehah, didikna pasèpa', didikna pateppa'. Mènabi didikna dân ghulâ bân para ajunan sèpa' bân teppa', maka dân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhiyâ na' poto, dân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh, solehah. Nah, bagaimana cara mendidik anak ma'lè dhâddhi ana' sè soleh, solehah? Bâdâ tello' cara mendidik anak ma'lè dhâddhi ana' sè soleh, solehah. Sè partama, ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur nyarè èlmo. Sè nomer duwâ', ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur asadâka. Sè nomer tello', ajhâri na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur ibadah dâ' ka Allah. Mènabi tello' ka'dinto tertanam didikan dâ' pottra dân ghulâ bân para ajunan, maka pottra dân ghulâ bân para ajunan insyaallah bâdâ jaminan bhâkal dhâddhi pottra sè soleh, solehah. Partama, didik na'-kana' molaè ghi' kènè' lebur nyarè èlmo. Èmot ka dhâbuna Sayyidina Ali è dâlem kètab Nasaihul Ibad. Beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Andaikan manossa ta' ngalakonè lèma' parkara, orèng palakpak sè hadir sèyang arè mangkèn ajhâuwi lèma' parkara, maka manossa ka'dinto para rabu, maka dân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ontong dhunnya akhèrat. Katoronna dân ghulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat. Ponapa sè harus èjâuwi sareng dhân kaulâ bân para ajunan? Sè harus ècegghâ sareng dhân kaulâ bân para ajunan, lèma' parkara. Pertama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan, wasyuhhu bil fadli, cerrè' terhadap harta, kikir, wal hirsu 'alad dunya, tama' terhadap dunya, war riya'u fil amal, riya' è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan, sè terakhir, wal i'jabu bir ra'yi, ujub, artèna sombong. Partama, sè harus èjâuwi sareng dhân kaulâ bân para ajunan, ma'lè dhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat, katoronna dhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi na'-kana' sè soleh-soleha. Al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Artèna dhân kaulâ bân para ajunan mon terro andi' pottra sè soleh-soleha, eppa' bân embu'en kodhu andi' èlmo. Kèng kaulâ mator ka panjhennengngan, mon la po-seppo kadhi panjhennengngan, ambu jhâ' ghi' mènta mondhuk polè. Jhâ' ghi' mènta sakola polè. Tèngghâl pottra-pottrèna ghu'-lagghu' pamondhuk, pottra-pottrèna ghu'-lagghu' palebur nyarè èlmo, pangajhi ka langghâr, ma'lè dhâddhi orèng molja. Panjhennengngan mon pottrana dhâddhi orèng molja, panjhennengngan jhughân èangka' dârâjhâddhâ dhâddhi orèng molja. Palebur nyarè èlmo. Kèng kaulâ matora, santrè mangkèn, na'-kana' siswa mangkèn, morèd mangkèn nèka ta' samè sareng orèng dhimèn, ta' ghi? Santrè dhimèn makè ghun tao bismillah, ghun tao Fatihah, tapè barokah ghi' dâpa' ka masarakat dhâddhi orèng, èamallaghi èlmona dhâddhi orèng, aghuna neng masarakat. Anapa mon santrè mangkèn makè la pènter ma' bânnya' ta' dhâddhi orèng? Karna barokah ngantang ècabut. Gara-gara ponapa? Kata'dhiman ka ghuru ampon sobung. Ta' ghi? Èngghi. Mangkèn mon nyarè orèng pènter bânnya', tapè nyarè èlmona sè bisa amanfaat ka orèng laèn nèka malarat. Karna ponapa? Ta' barokah. Cangkolang ka ghuruna. Huh, jhâ' mon mangkèn, santrè mangkèn la bâdâ bhâi. Mon lambâ' kan santrè lakè' sè bhâkal ngakal, ta' ghi? Mon ta' èbâghi molè kan mon lambâ', mon santrè lakè' nèka pas ngeppè' anu, bâng potè, sabâ' ka burin dâ. Ma' onèng ajunan pangalaman. Jhâ' sa'-kassa'. Sabâ'. Dhâddhi mon la ta' èbâghi molè, mon la panas, pas èbâghi bân pangurus. Mon lambâ', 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 lambâ'. Mon mangkèn bânnè ghun santrè lakè', makè santrè binè' mon mangkèn. Huh, masyaallah. Ghulâ è compo' ghâdhuwân santrè binè' anyar ghi, santrè baru. Mon ta' èbâghi molè, pas kejjhâng-kejjhâng, persis rèng kajjinan. Nèka mon ta' parcajâ tanya ka Yon nèka. Nèka bâdâ Yon dhi' bâdâ la ghâridhu. Ghâridhu. Neng-neng jhâ' du ghâridhu ka Yon. Neng-neng, neng-neng jhâ' du ghâridhu. Ajâriyâ ghun alasan. Jâriyâ mon marèn molè, èghibâ molè jâriyâ bârâs. Pernah sèttong ketika. Dina san mèsan tè'-kantè'an la. Ajâ. Èru'ya sareng Abah. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Èru'ya bânnè jân bârâs tapè jân sara. Arè mon bânnè jin ongghuwân, rè. Wah, jân mok-mangamok. Jâ' ponapa? È bâdâ aremma rè, Cong. Bhâkta palèman, Pak. Pakon bhâkta palèman ka rèng seppona. Wah, cem-macem bân. Mon pas ngamok tengnga jhâlân, sapa tanggung jawab? Abdhina tanggung jawab. Ma' dâ' iyâ, jâ' rèng abdhina pangalaman marè nga' nèka dhimèn. Biyasa na'-kana' dât-ngodâdân. Asy-syabab syu'batun minal junun. Na'-kana' dât-ngodâdân ka'dinto ghâdhuwân sifat cabang bâk lè'-ghilâ'ân. Dhâddhi, empèyan jhâ' kasambu' mon andi' ana' ghi' dâ-ngodâ, ghi' dârâ panas can rèng kanto. Tèngghâl mon bâk nè-nyalènè karo asli na'-kana' dât-ngodâdân karo. Èngghi, sokkor karo asli dât-ngodâdân. Dimma nemmo mon na'-kana' dât-ngodâdân? Andi' cita-cita luar biasa. Muda bahagia, tua kaya raya, mati masuk surga. Dimma nemmo mon na'-kana' dât-ngodâdân? Punya istri yang solehah. Makè la bâdâ'â sakalè, ta' kèra èkendhâ'i. Anèka. Onèng mon na'-kana' dât-ngodâdân. Pon, singkat cerita, èpanggil orèng seppona ka pondhuk, dâpa' orèng seppona ka pondhuk, "Kadhi ponapa ana' abdhina?" "Tèngghâl, Bu, bhâkta palèman, bhâkta palèman." "Abu, mon pas ngamok tengnga jhâlân?" "Abdhina tanggung jawab, mon pas ngamok tengnga jhâlân." Marèn dâpa' ghân epplang pondhuk, palèman dâri plang pondhuk nèka bârâs marèn. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Mon ta' bârâs, ghulâ siap dhâddhi ghântèna. Ongghuwân panjhennengngan siap dhâddhi, judi èngghi. Panjhennengngan siap dhâddhi ghântèna? Siap. Iyâ, can embu'en ollè sè ghântengan, mayu molè, molè, molè. Bhâkta palèman, alhamdulillah, samalem tadâ' kabhâr. Kalagghuna bhunten ghulâ ètelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kadhi ponapa, Bu'? Saè pottrana?" "Alhamdulillah, Ra." Makomo' sè ngoca' alhamdulillah. "Alhamdulillah, Ra. Bârâs. A-TikTok samalem, Ra." Arè mon na'-kana' mangkèn. Mangkana pawaspada, panjhennengngan pawaspada. Mon na'-kana' mangkèn, jhâ' la kala akal. Mangkèn alet-bullet. Alet-bullet mon ka akal. Mangkana, ngèrèng. Kadhi ponapa cara untuk minimalisir itu? Pasabâ' ka pesantren, ghu'-lagghu' palebur nyarè èlmo, sabâ' ka madrasah, sabâ' pangajhi ka langghâr, ta' ènggi? Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan, ngèrèng, rèng apolong kabbhi, rèng palakpa ka'ènto, ngèrèng. Pamakmur ghuru ngajhi, pamakmur ghuru ngajhi, nèserrèn, Pa', kanèserrèn ghuru ngajhi, pamakmur, pamakmur. Jhâ' ghi' bâdâ ca'-caca'an mon orèng azakat pètra ka ghuru ngajhi, tako' ta' mangan mon adâ' pinda, tako' kennèng budhun, tadâ'. Tadâ' dalil mon apètra ka ghuru ngajhi kennèng budhun, tadâ'. Sè nga'-kènga'è panjhennengngan mon terro molja, kènga'è tello' orèng. Partama, rèng seppo. Sè nomer duwâ', mattowa. Sè nomer tello', ghuru. Nèka, terutama ghuru ngajhi pamakmur, ngèrèng pamakmur. Parèngè, parèngè. Nèser, ghuru ngajhi nèka jhât ta' nyaman aslina, nangghung dhâddhi ghuru ngajhi nèka. Èajhâk alandu' todus polana la abâ' èangghu kèyaè. Ta' ènggi? Ènggi, pokon sènga'-sènga' ghulâ matora'a ka panjhennengngan, panjhennengngan ma'lè dhâddhi orèng molja, pamakmur ghuru ngajhi. Siap? Nèser karo, Pa'. Mangkèn santrèna ngèl-cengngèl ta' enga' lambâ', mon lambâ' kol 5 la asapowan è adâ'na dâlem, ta' ènggi? Asapowan, mon mangkèn bânnè asapowan, nyombhâng bu-rombu. Nè'-kènè' rowa nyabbi pentol è bân sakanca'an. Marè èkakan pentol pas èbuwâng è adâ'na dâlem, ta'. Dhâddhi kèyaèna ghi' morok, paghi' èpasapowan marè morok. Mangkana nèser, torè, pamakmur ghuru ngajhi. Siap? Siap? Oke, sip. Bagus. Ma'lè panjhennengngan dhâddhi orèng molja. Pon, sè nomer duwâ'. Kol bârâmpa la ngènè? Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang ma'lè ngojhâng polè. Pon, sè nomer duwâ', wasyuhhu bil fadli, jhâ' rè'-cerrè' ka arta. Artèna para rabu dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, jhâ' rè'-cerrè' palebur asadaka, palebur ainfak. Panjhennengngan mon lebur asadaka, bânnè ghun katoronna dhâddhi orèng molja, tapè panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bhunga, dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya maupun neng akhèrat. Bân jaminan para rabu, panjhennengngan mon lebur asadaka, panjhennengngan lebur aparèng, panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso'a sowarghâ dâ'-ngadâ', èparèngaghi sareng Allah sowarghâ, lèbât bâng-labâng ka'dimma bhâi, ngèrèng èyatorè, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Amin. Termaso' kabbhi. Kor palebur asadaka. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Halo? Orèng asadaka ka'dinto para rabu, ma' laèn monyèna. Tes, jhâ' colo-colan, ya. Ghi' ngodâ. On, Allahumma shalli ala Muhammad. Sadaka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, tapè malarat mon èkalako. Sadaka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, kèng malarat mon èkalako. Mon ghun èpèkkèr, abâ' terro asadaka malolo, kèng malarat sè èkalako. Mon kè'-lakè' nèka ghi' bhindhu pèlak, lambâ' mon kè'-lakè'. Wah, sè cerrè' ro. Wah, budin spanduk jârèya. Torè mon ta' parcajâ, mè' sangghu corpot ghulâ. Bu, torè jâwâb pakompak, pasèpa'. Embiyan mon asadaka, asadaka'a 1000 ikhlas, napa 100.000 kèng ta' ikhlas, yu'? Mara, mara. Pola ghi' ta' ngèdhing kabhâr rèng kanto. Mangkèn nèka akemmè neng pom bensin pon 2000, pas rèng kanto paghi' asadaka'a 1000, ta' rèng ngècè' saran ghâllu. 1000 nèka nemmo ta' èkapèrak, èlang ta' èkasossa. Sala ghâmbhâr ko'-nako'èn bhendher pahlawan kèng negghu' peddhâng. Coba aberri' sè ngèr-sengngèran neng è mèra lai-pellai ro. Ghâmbhâr Soekarno dâ' ro. Dâremma, Bu, siap? Oh, malarat. Antara iman bân èman apolong. Èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ'. Mon parlo, mon bâdâ sè 500, 500 sabâ' kadhâ'. Hu, jhâ' mon bâdâ rèng ta-mènta ka compo'on, makè la bâdâ orèng èkabâlâ tadâ' orèngnga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Bu?" "Terro nyo'ona sadaka." Hu, saporana sobung orèngnga, pas ngoca' sè mènta ro, "Arèya orèng apa jin?" Sènga' palambâ'-palambâ' panjhennengngan ma'lè maso' sowarghâ. Katoronna panjhennengngan ma'lè dhâddhi orèng molja. Kor palambâ' palebur asadaka. Mon kè'-lakè' ka'dinto para rabu lambâ' pèlak kabbhi laèn, laèn-laèn potongan. Polè sè hadir nèka, bu, lambâ' kabbhi nèka. Dimma mon entar ka pasar kè'-lakè' toman bâr-tabârân, bâdâ? Bâdâ rèng lakè' mon entar ka pasar bâdâ bâr-tabârân, bâdâ? Tadâ'. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Nèka ghulâ andi' pèssè 100.000, 20.000-na soso'en kala' embiyan. Bhender ghi, Pak, ghi? Èghâbây sadaka, bhender ghi? Anèka mon kè'-lakè' hebat, mon kè'-lakè' lambâ', ta' ghi? Èngghi, polè sè ajhuwâl jhât lakar maso' ka atè. Mon nè'-binè' jhâ' soro entar ka pasar, jhâ' soro mangkat ka pasar. Ta' èghighiri sè ajhuwâl, ontong. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Bu, jhâ' bâri' malem ghân 60.000 ma' ghi' satèya. Oh. Mon ta' èbâghi pas ngos mabâlângos, 10 ta' nambâ polè. 10. Èbâghi èkala'a, ta' èbâghi torot nyarè laèn. Anè mon rèng binè' cerrè'. Mangkana panjhennengngan, Bapa', Ibu, mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna mon terro dhâddhi orèng molja, ghu'-lagghu' bânnè ghun molja neng è dhunnya, tapè molja neng akhèrat, palebur asadaka. Dhâr dhâddhi orèng sè lebur sodako kabbhi. Dhâr dhâddhi orèng sè ahli sodako kabbhi. Amin. Na' potona dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Siap lebur sodako, siap? Binè'an siap? Mayu' mon lakar siap, rèng cè' ranyèngnga, jhuwâl emmas lagghu' ka Jakarta, dâ' remma? Dâ' remma siap? Ta' atè ajâwâb, jâ. Emmas nèka jhât lakar bun-lèbunna rèng binè'. Makè 3 gram èpèlèt, èberse'en bân arè. Panjhennengngan padâ emmas, berrâ'ân 70 kilo, ta' pernah èparatènè. Sarong bhender donggala kèng kerker kabbhi. Mon rèng binè' nèka, bu, mon ka emmas, jhât. Sajân entar ka pangajiân, èangghuy kabbhi. Wah, mon bâdâ hadran enga' ghellâ', no. Mon ta' èpèngkès bâdâ, no. Ya Nabi, mon ta' èpèngkès, no. Tako' tatangghâna tadâ' sè tao, no. Ya Hanana, ya Hanana. Mon ta' èpècèng-kèrèncèng. Ambuy, yu, ambuy. Kasadhâka sambi emmas jârèya. Kasadhâka, ma'lè dhâddhi orèng molja. Ta' ènggi? Ènggi. Ter dhâddhi orèng molja kabbhi. Pon. Sè nomer dua, lebur asadhâka. Kèng insyaallah panjhennengngan sè hadir sèyang arè mangkèn panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin, amin. Ter maso' sowarghâ. Na' potona ter dhâddhi orèng molja maso' sowarghâ kèya. Amin, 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 amin. Aponapa? Dan ghulâ bângal mator saka'dinto, insyaallah panjhennengngan sowarghâ kabbhi, sowarghâ, sowarghâ, sowarghâ. Aponapa? Dhimèn bâdâ sala sèttong sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tor-mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon tor-mator, enga' kadhi samangkèn, panjhennengngan mon tor-mator ka kèyaè, sènga' bhâsana pasèpa', bhâsana pateppa', jhâ' sampè' pot-talopot, ta' ènggi? Sènga' bhâsana pasèpa'. Ghulâ ri'-bâri'na kadhâtengngan tamoy. Na'-kana' dhât-ngodâdhân, alhamdulillah, la ta' tao ka bhâsa. Bhâsa Madhurâna but-salbut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ kasokanna?" "Èngghi, è." "Èngghi, ngèrèng, ngèrèng, lèngghi, lèngghi, lèngghi." Alhamdulillah, pas ngoca', "Abdhina terro ngatorna ajunan," ghu ta' èbâlik. "Ajunan terro ngatorna abdhina." Arè padâ bân carètana Abah sè onjhâng orèng. Abdhina, ajunan terro ngatorna abdhina. Bi' dân ghulâ èjâwâb kèya, jhâ' rèng ta' patè bârâs kèya, no. Bilâèpon ajunan sè ngatorna abdhina. Alhamdulillah, dâpa' sèttong carèta, dâpa' ka pangajhiânna, lem-malem pas ètelpon. "Dâpa' ka'dimma abdhina kèyaè? Ma' bâdâ abâ'na dhibi' atanya ka orèng laèn." Bi' dân ghulâ èjâwâb, "Ajunan dâpa' ka Sampang." "Oh, èngghi, èngghi, abdhina dâpa' ka Sampang, pon. Ngèrèng, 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 tè-ngatè." Arèya. Sènga' bhâsa pasèpa', bhâsa pateppa'. Ghulâ lambâ' ghi' umroh 2020, pernah andi' kanca umroh, ustad. Aghâjâ' akajuwân polana ngobângè tellor. Abdhina ghi' bhuru ngobângè tellor, ra. Jhâ' ghun ngobângè tellor nèka sampèyan ta' karè akajuwân. Bo, tellor laèn nèka tellor parjuwangan. Ma' bisa tellor parjuwangan, Tad? Bhâsa Arab neng kanto nèka ra ta' samè sareng bhâsa Arab è roma. Bhâsa Arab neng kanto nèka ra menggunakan bhâsa Arab ammiyah, tidak menggunakan bhâsa Arab fusha, tidak menggunakan bhâsa Arab sè kadhi èajhâri neng è pondhuk. Terro akajuwân. Terro sampèyan ètanya'aghi dâ' kamma, Tad? Abdhina kan ngobângna tellor. Ètanya'aghi abdhina, "Ish tibgha?" Nga'-lènga'an jârèya abdhina ta' onèng. "Ish tibgha?" "Ha?" "Ish tibgha?" "Ha?" Sampè' tello kalè. "Ish tibgha?" "Ha?" Abdhina pas mèkkèr, "Orè palèng atanya engko' bhuto apa, rè?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, karna dân ghulâ ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ neng Mekkah, neng Madinah, pas èjâwâb bân dân ghulâ, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak, kokkotak." Ghulâ mon enga' ghânèka samalem ngelkel. Mon enga' ka alladzi yakhruju min duburi. Ma'lè nemmo bhâi mèyan tèmbhâng ta' ollè. Sè pentèng padâ ngartè. Dhâddhi, bahasa yang paling utama itu bukan bahasa yang lain, bahasa isyarat. Embiyan kan mon abhânta bân neng bui, "Ha, ha, ha," dhâ' nèka karo ngartè kan, nèka. Dhâddhi, bahasa isyarat. Sènga' embiyan mon mangkat umroh, dhâr dâpa' kabbhi Mekkah Madinah, amin. Pahamallaghi nèka mon mellè tellor, pas dhâbu, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak." Èberri' tat boneka ollèna tellor nèka. Pon, lanjut. Dinah marèna ta' nga'-enga'an ka lor-tellor rè malolo. Pon, lanjut. Kadhi ponapa para rabu? Mator sahabat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa shumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubat?" Mènabi abdhina ghun namong asholat fardhu Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ghun ngalakonè sholat sè lèma bâkto Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ta' asholat sunnah sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa shumtu Ramadan," bân abdhina namong apowasa neng è bulân Ramadan, Ghustè Kanjeng Nabi. Abdhina ta' nambâi powasa-powasa sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Powasa sunnah sè laèn abdhina ta' ngalakonè, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa ahlaltul halal," bân abdhina ghun namong ngalakonè kalakowan sè halal. "Wa harramtul haram," bân abdhina ajhâuwi kalakowan-kalakowan sè haram. "Adkhulul jannah," ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am." Iyâ, bâ'na pagghun maso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Amin, amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mènabi ngoladhi dhâri hadis ka'dinto para rabu, kor dhân kaulâ bân para ajunan ghi' lebur ngalakonè sèttong kalakowan bhâghus, teppa' ka jhâlân sè bhâghus, istiqomah neng jhâlân kabhendherran, maka dhân kaulâ bân para ajunan, na' poto dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, maka dhân kaulâ bân para ajunan ghu'-lagghu' insyaallah èparèngè sowarghâ sareng Allah. Amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Tenang, tenang, tenang. Enten. Nyaman, nyaman, insyaallah. Sowarghâ kabbhi. Amin, amin, amin. Mon, kor bisa èamallaghi, palebur asodako. Jhâ' rè'-cerrè'. Jhâ' rè'-cerrè'. Nèka amallaghi. Mon. Mayu' la malem la, sè molèya. Perasaan itu memang merubah keadaan. Dhâri ghellâ' nèka para' ollè sajjhâm, mon. Nèka. Tapi ada perasaan yang paling membosankan. Apa? Menunggu. Menunggu itu adalah perasaan yang paling membosankan, apalagi menunggu kepastian. Allahumma shalli ala Muhammad. On, dhâr bisa èamallaghi sareng dhân kaulâ bân para ajunan è dhâlem kaodi'na dhân kaulâ bân para ajunan. Tor malar moghâ ana' sè salameddhin, duwâ' ana' sè salameddhin sore arè mangkèn, siang menjelang sore mangkèn, samoghâ sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè shaleh shalehah, sè bisa mabhunga orèng towa duwâ'ân, sè bisa macellep dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Tor ajunan sadhâjâ sè hadir malar moghâ, sè songkan malar moghâ èpasèhadhâ. Barokana partemowan arè mangkèn malar moghâ dhân kaulâ bân para ajunan èpatekka hajhât sareng Allah. Amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.